Jemaat yang dikasihi Tuhan, ala naung gudang kupina kosong di julon, nasi pudi bui mengisi bangkuna kosong. Dihamu amanginang, na bangkuna julo gudang kupina kosong, dipangido rohanami asa bui madiisi. Shalom. Ala naing mula tama parminggu ta rapta pahohoma martangiang nahohom mahita. Amin. Tapuji Tuhata marhiti maredes yang bukwede nomor 114 ayat sada satu ayat tulu ali Jahuba debata. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tadi perbadia nat mapalangit dohot tanoon. Amin. Ikut songonon do hataku naruar sian pamangaku, dang mulak boti tu au, iko bahenon nado lomo ni rohaku, jala iko majadi do ubahen na hutongos. O sudi hamu akan nama uas Roma hamu tu aek, jala hamu akan na somar hepeng, Roma hamu manuhor dohot manganhon,
Saya roma hamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Saya lului hamu ma Jehovah, bisa terbahet dope jupang ibana, ju hamu ma ibana, bisa jonok dope ibana. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata, pargugu na suatu dosan jala parasi roha na sumurung. Di pangido roham nuaing mangulu jala mertua hami sogot. Nungaragam dalan na dibayan ho manungkuli roha nami. Asa hutada hami hatuaon sogot. Di baheni hupaserep hami manuaing roha nami mangido sian ho. Sailehon matodim na badia itu hami. Asa porsia hami di holong ni roham di hami. Saya hutangihon hami maswaram, na mangapoi hami ditiki para si rohaon nuaing. Asa sapang hami tu hanguluan, na pinarademi di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu 10 sia dung Trinitatis Sadarion, 5 ayat bulan Agustus, natat surat di Psalmen 107 ayat 3. Ikon pujon nasida ma Jehovah ala asini rohana, dohot hahalongangan aka binahen nai tujol ma manusia. Ima sahatna, atong rak mangidogugu mahita sian Tuhan debata. Amin. Hata
topotima dosa tanagudangi dia dopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suatu dosan, para siroha na sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon, rotu julun ni habangsa habadion mi, manopoti jala mengugahon dosa nami. Masay jot-jot hurasay hami ho marhiti-hiti pikiran, duhut hata, duhut pambahanan nami narway. Danghu haholongi hami ho siyan nasa roha nami, duhut nasa ate-ate nami, duhut nasa tondi nami, duhut nasa gugu nami, nangdungan nami, dang dosod diri nami hubahen hami. Dibaheni, tamado rimasanmu jala uhumanmu hami, nuaeng tu asini roham nagodangi, mangidus yan nasa roha nami, hasesani dosa nami sa luhutna. Sayurupi mahami paubahon roha nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si Pangulo hami duhot ala ni guarmu na badiay. Ale Tuhan, say asimaroham di hami halak na dangolon. Amen. Tabigi baga-baga ni dibata taringot tu hasisani dosata. Adong do dihita si tuan ni malim na songonin, na hundul di siamun ni habangsa ni hati hatongamon ni banua gijang. Dibaheni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujung na akan nasadok rotu dibata marhite-hite ibana, na mangulu do ibana toktong asa ditangyakon na sida. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Turpuk epistel di minggu pasiahon dung Trinitatis Sadarion, imanatar surat di perjami tatulu, mamuka maisian ayat 10 sada, 115, tajahama marsikap soring. Alai anggo ibana dengan dosa luhut nai, dibahen ditiki halihetanna, ditopahod do huhut roha hanguluan saliling-lilingna, tubagasan rohana sida. Holan na so dapat jelmai silkitan na jadi-jadian na jina dihon ni dibata sian mula-mula sahat ro di ujung.
Akup ni tahe manang isi julma namangan dohot na minum dohot marnida na dengkan marhite sian ulaun na silehon-lehon ni debata do nang i. Manang aha na masa nuaing naung dung masa doi, jala manang aha na masa sugot pe naung dung masa doi di Nairobi, ay dilului debatado mangalului naung salpui. Ido sahatna, martua dua akan atu mangihon hata ni debata, jalan nau peopsa. Amin. Tidakon ma haporsiatai songon hinati dakon di dongan tas haporsiaon di sadok portidion rap ma hitamandok au porsia di depata Jehova ido ama parpuku na suatu dosa na tumu palangi dogotan au porsia Yesus Kristus anak di depata Jehova na sesade iman itu konis Maria na gabe-gabe siento di badia ando rasul ido tahata natumal nabi di pangumuman siatas na kita pajak kegala Tuhan Yesus na tuat tuan-tuan permintaan na menurut perbuatan na mana itu suku lawan itu siang amai parku na suatu dosa disimai pada menurut suku utama mengalami hal yang menurut al kursiya jalan usaha dunia nabadi uriah atau panil aktis dengan nabadi doa lihasan dosa doa lihatai namandu mulai mengurus surut dari lihat mana doa lihanuan nasur-nasur. Amin.
Shalom. Titing na masa di Huriata di Bagasan Minggu tanggal 6 Agustus 2020. Titing meragam HKBP Harapan Jaya. Perjolo guar di minggu sedarion ima minggu pasiahon dung Trinitatis. Do topik minggu silehon di debatado si panganon do sinumon. Hasil rapot huria jahon nami manon dung di ujung ni tik-tik tahun. Sinode distrik dohot rapot Padita distrik di hari Selasa saat rodi Jumat tanggal 8 Agustus saat rodi 10 Agustus 2020 maringan di Grand Cempaka Resort and Convention Bogor, Jawa Barat, HKBP distrik Sapulusia Bekasi di Patupado Sinode distrik dohot rapot Padita distrik Sapulusia Bekasi. Jala borha doa kapangula nago tiki sian huriata lahomad dohoti acarai. Tatangnya konma Sinode distrik dohot rapot Padita distrik boy mardalan dohot denggan. Papaton kegiatan Naposo Bulung HKBP Harapan Jaya. Di Patupado pertandingan badminton mana bulu tangkis antar gereja Naposo Huriata mendapat juara tolu. Sayanggiat ma lam tu denggan na parsauran ni Naposo Bulukta. Pertanyaan Patu Bahuriata do pertanyaan di minggu naro hari Selasa tanggal 8 Agustus 2020 pukul 20 WIB Perjolo di Jerusalem di Bagasni keluarga S. Manalu Boris Bagariang Perumahan Harapan Jaya Jalan Gunung Jaya Wijaya Walu Blok B nomor 500 Walu di wilayah kanan di aula gereja di Galilea di Bagasni keluarga Simamora Boru Maharaja
Jalan Marinir Raya, RT 5 RW 12 nomor 12. Di wilayah Judea di Bagasni Mata El Lubang Gaul berupa Jaitan, Jalan Beratasena nomor 05 RT 5 RW 20. Di wilayah Sion di Bagasni keluarga J Marpaung berbutar-butar, Jalan Nusantara Selatan nomor 14. Hari Rabu tanggal 1 Agustus 2020 pukul 20 WIB di wilayah Bethlehem di Bagasni keluarga Belimbong Baru Lubang Gaul, Perumahan Harapan Jaya Sada Blok C nomor 180 Sia. Di wilayah Zaitun di Bagasni keluarga N Lubatobing Baru Silalahi, Jalan Stella Maris nomor 7 RT 8 RW 26. Di wilayah Efrata di Bagasni keluarga R Sibolon Boru Simatupang Rawa Pasung. Di wilayah Nasaret di Bagasni Situa R Siaturi Boru Si Hotang, Kapling Makarjaya RT 5 RW Onom Harapan Jaya Harapan Mulia Medan Satria. Pinagido matuganop ruas nama dohoti pertangangan asama buan bibel dohot bukwede lang di parade B kertas acara songon nasomal. B statistik dohot hatani di bata na tinotuhon ya KBP di mingguan bui tajaha di titing. Se ulang tahun torop ni ruas ni huriatan nomor ulang tahun di mingguan 34 talak para halado dohot ruas pasaton selamat menyambut ulang tahun. Hatani di bata nama dok di Matius onom ayat 30 saya juluma lului hamu harajaun di bata dot hati goranna dungi tabahonon na domu sudi akau deng tuhamuna. B parhepengon di huriata di mingguan boy mata jaha di bagasa tinting saldo kas ni huriata per 6 Agustus 2020 huria do diakoni 82.269.110 rupiah. Pusat kosong pembangunan perawatan 10 juta 140.120 rupiah. Transitoria 2.175.000. Sarana parkir dohot dalan 46.276 46.276.200. Tuhat tama nama masuk-masuk parepengon di huriata songonima titing namasa di huriata jala hujahon hamima hasil rapot ni panipuli rapot huria HKBP Harapan Jaya. Panipuli rapot huria HKBP Harapan Jaya. Di patu pada rapot huria HKBP Harapan Jaya na di hari Minggu tanggal 30 Juli 2020 mulai pukul 12 WIB rodi pukul 10 WIB. Ima naniduhon ni amak padita resort HKBP Harapan Jaya di Adobe padita fungsional di Belfro na nidohotan ni 30 halak parhalado do 36 halak ruas di huria mewakili 10 wilayah do kategorial. Ima manotopon siulahonota tu tahun 2024. Haputusan na didapot ima A umum parjolo padinggan database ni huria jala di padinggan database ni huria jala dibahen golongan darah asa boy saling berbagi tu aka na membutuhkan. Peduahon padumuhon uang transport gabe uang si palas roha na dipasahat di ujung tahun. Tolu mak karekoton pakobasion ni huria tu ruas marhite napatupa kendaraan dinas. Opat penetapan pilihan bulanan do tolu pilihan. A 100.000 rupiah, B 200.000 rupiah, C tolu 100.000 rupiah. Jalan bahenon nipadita kunjungan pastoral tu aka ruas dalam manisi aka di bagasan lasni roha lau pasahaton pilihan bulanan ni. 5. Makarikoton hayason ni kamar mandi dohot toilet marhite mengoptimalkan ulaun dohot tanggung jawab ni koster. Panopon patupa konseling tu aka ruas nataba. Papituhon melibatkan ruas menjaga lingkungan gereja dohot ayesona songon dalan maka holongi huria dohot akana tinopani debata.
Pawaluhon penataan parkir dan kenyamanan gereja marhite mengatur pembatasan waktu kegiatan di gereja dan penutupan gerbang. Sia patupa pengaturan ni perhepengon secara transparan. B. Koinonia. Sada pasahaton partikian patanakon hatan di bata manang PHD dipunguan ama jala pasahaton patanakon hatan di bata dipunguan paropuan asaboy aka panggulan nago tiki mabain bakobasion tu aka ruas na asing na perlu dope ditopot. Paduahon mabain jadwal kur setiap minggu pagi siang manang sore jala holen na terjadwal ma naboy mangisi ditiki naong ditotuhon. C. Marturia. Sada makarikoton penataan kualitas ni sound gereja na dipatau ni amang padita uluan. Dua paturehon paredeon ni huria marhite na mabahen penataan ni kualitas ni song leader. Tolu mewajibkan tim musik makobasi di saluhut kegiatan ibadah huria termasuk partupolon dohot pamasumasuon. Opat penataan ni altar ni gereja dohot rencana papidahon tempat ni parmusik. D. Diakoni. Pasahat uang si palas rohatu pendeta na pensiun dohot na manebai si palas rohatu parhalado na pensiun. Pataluhon patupa parmingguan tu bagas ni aka na mersahit son gati ni live streaming. Pasahat ulos tu aka ruas naong berumur 70 tahun jala mulai ma dipatupa ditiki pesta ulang tahun ni huria. Opat mabain kerjasama dohot pamereta lau patupa ambulans dohot aka narikot tu sosial ni huria. Nomor 5 pasahat pilihan tu jolo lau pasahaton si pasahaton tu aka na marsitaunon na hurangan. Onom manuraton guarni namar sahid dititing asa ditangyakon jala ditopot. Babitukon rencana patupa BPJS ketenaga kerjaan non penerima upah di huriata songon dalan manabai sosial ni huriata. Pawaluhon patupa donor darah dot terapi secara berkesinambungan. Catatan sebagian program naong diputuson boy di padalan di tahun 2020. Pendeta HKBP Harapan Jaya tertanda Pendeta Lubrin P. Siahan STH. Songoni matiting na masa di huriata di bagasan sadarion. Horas marita. Yesus narodoba kahi holoni rohana dipasang namura luhuti baito binahi tulis di sautari rosadari nahi rohamu suri Tuhan
Ale Tuhan de bata aman nami pinuji pinasangap maho na mangalehon kesempatan di hami Tuhan roh marpungu sadarion lau memuji pasangapon goarmu dohot tumangihon hatam diobason Tuhan naing pakulinganmu mahami be dongani urupi hami todi mima na mangajari hami lau mangatusi hatam. Tangihon ma Tuhan tangyang nami di bagasan goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus oloi ma pangiduan nami. Amin. Shalom ma manginang. Barita nauli nagabe turpuk jamita di minggu pasiahon dung Trinitatis dibuat dosian buku Matius bidu 14 mamuka maisian ayat 10 tolu sahat rodi ayat 20 sada. Tabi gema asa hujahau kami. Alai ubegi borhat ma Jesus siani marparao tuluat nalungun. Pujung sasadasa. Jadi ubegi natorop mardala tur manasida sian akahutai madapoton ibana. Dungi roh Jesus siani di idama halak nama cai torop jadi asi marohana midana sida di pamalum ma akka namar sahid na dinasida alai manaik bot ari didapoton sisian nama ibana akanin nama halongona do dison jalan abot nema ari pamuli mana toropi asalau nasida tua kahuta manuhor si panganon. Alai didok Yesus matu nasida, dak pola lau nasida, lehok kamu ma nasida mangan. Dungi Roma hatana sida, holan 5 roti, doho 2 deke sabing do hupeo pami dison. Alai ini nama boa kamu mai tuau. Dungi di dokoma natoropi hudul di duhut-duhut ditiup ma roti na 5 dohot deke na 2 manaili mai bana tugijang lau mamasu-masu dibagi ma roti i diparlehon matu akka sisianna
asa nasida mangalehon tunatoropi. Jadi mangan ma saluhutna jadi bosur bema dungi di papungu ma akka eba-eba nalubii gok 12 apang. Alai anggo torop ni bawa namangani arga 5.000 do sopa dohot akka paropuan dohot dakdanak ido sahatna. Dung dibege tuhata Tuhan Yesus naung mate si Yohanes padidi di ponggol uluna dungi ditortorhon di jolo ni Raja Herodes di nama ulang tahun Raja Herodes gabe marsak do tuhata Tuhan Yesus. Ido ubaina dung dibegei ni nanakiningan lau mai bana tu sada inganan marparao inganan nama cai lungun molo didok inganan nama cai lungun dangadong disi torop huta manang dangadong disi jolma alai lungun inganani berarti disi ma Yesus sasadasa lau tuhata Tuhan Yesus sasadasa tu inganan nalungun ala naung mate sadahalak siseanna ima patu jolo ni ibana adorang soro ibana tu portio mate tragis hona ponggol uluna ido mabain ubaina lau ibana tunalunguni songon papuli diri mungkin Yesus songon jolma biasa ibana lungun rohana ala naung mate naposona napi nelitna sibuan barita nauli si pararat hata ni debata si jamitahon asa marhamu baon ni roh moru bilangan ni naposona lau pararat barita nauli ido mangujar ibana lau tunalunguni papuli diri sasadasa alai dina dibegena toropi lau tuhata Tuhan Yesus tu suta nalungun tu inganan nalungun songo dia do tindakan ni akan atorop nang pelau tuhata Tuhan Yesus tu inganan nama cai lungun si holdo rohani akan atorop roh madapoton ibana si holdo rohani akan atorop naeng pajupang rap dohot tuhata Tuhan Yesus alani i berusaha dona sida mangalului berusaha dona sida maro madapoton tu inganan nalunguni mardalat tot naswadong kendaraan ay buama inganan nalungun bungkit dang boy kendaraan tu si alai berusaha do akka jolma naeng pajupang rap dohot tuhata Tuhan Yesus masihol nasida tumangihon pangajarion dohot jamitan ni Tuhan Yesus jala masihol akan amar sahid naeng dipamalum tuhata Tuhan Yesus alani i dung tuat ibana sian parawi di hutanan lumuni di luar nagu pujung ibana di ida tuhata Tuhan Yesus ma naung torop na torop laum maju pangi ibana di inganani jala didok didapoton ma
ibana. Dida poto tuhata Tuhan Yesus maaka natoropi. Ahado di patupa Tuhan Yesus didok naki disi tergerak hatina asirohana marnida akan natorop na mangalului ibana na berusaha lau pajupang rapdo tuhata Tuhan Yesus gabe di patupa tuhata Tuhan Yesus do tada halongangan di ulah Tuhan Yesus do di pangulona di saati di naung torop madapoton ibana nang akan amar sahid gabe adung di patupa tuhata Tuhan Yesus tindakan luar biasa lau mangurupi nasida ai didok nakidisi jadi UBGI natorop mardala turba nasida sian akka hutan nasida madapoton ibana dungi Roma Yesus siani di idama halak nama torop jadi asima rohana midana sida gabe di pamalum maaka namar sahid di nasida jadi natorop Roma dapoton sabagian siat akan natoropi adong na di bagasan parsahiton asa makilala do tuhata Tuhan Yesus nunga daun nasida Roma dapoto Tuhan Yesus jala diojar niasi ni rohanai maibana patupa tada halongangan ima pamalum namar sahid di pamalum tuhata Tuhan Yesus namar sahid naro madapoton ibana patuduhon ulaon para sini rohaon tuhata Tuhan Yesus ima pamalum namar sahid mangulahon diakoni sosial tuhata Tuhan Yesus di asini rohana naro madapoton ibana dang di pasobu tuhata Tuhan Yesus akan natoropi nangpe nunga macai lungun sacitong narohana alani parmateni si Yohanes Padidi alai danggabe lalapibana di kesedihan nanya dopan dinaung mate si Yohanes Padidi alai tongdo ibana makilala hina arga ni haroro ni natorop madapoton ibana dipakai ibana kesempatan laho patuduhon tada halongangan dohot asa porsea torop jolma do tujuan namar sahiti boy malua sian parsahitonna jala dung di ida akan atoropi nabi nani tuhata Tuhan Yesus asa lam takas nasida maka porsiai maka posi tuhata Tuhan Yesus na mampu doi bana lau patuduhon akat tada halongangan tuhalak na porsea na mangihuton ibana lau patuduhon aka ulau na denggan mangurupi akan na di bagasan si taonon parsahiton dohot akka ahama rupani na mangojar akan natoropi na uluro madapot tuhata Tuhan Yesus nangpe dao nangpe loja nasida alai berusaha ro madapot Tuhan Yesus berusaha lau mengalului Yesus Kristus ala dihilala nasida molo rona sida tu Yesus adong akka nanaing patuduhonon ni tuhata Tuhan Yesus aka ulau na balga nasotuk pinatupani jolma alai Yesus boy patupahon lau mangurupi akan natoropi ido baina asi rohani Tuhan Yesus asa nunga mareak botari ninna dinaung dipatudu
Tuhata Tuhan Yesus ulaun habal gaun ima pamalum akan amar sait mengajari nang kana torop do tujuan asa porsia jala asa tung takas mangihuton Yesus Kristus dungi makilala donang akasisiani songon jolma biasa nasida molonunga ro parsadarian dang mangan pasti do boaka manginang pasti do male secara pardagi ngonate secara pardagi anggo secara partodian nunga bosur nasida manangihon hatani itu hata Tuhan Yesus patuduhon ulaon na pinatupan ni Tuhan Yesus jala nunga marlasni roha hala naung malum di bagasan parsahitonna alai laos disido naing patuduhon ni Tuhan Yesus tong tada halongangan nasubui binani jolma dungi dinaung makilala akasisiani nunga male siubionna makilala na torop nunga male siubionna ahama tindakan na pinatupan ni akasisian ni tuhata Tuhan Yesus ro madapoton Yesus jalamadok pamuli manasida tuak asal lau nasida tuak kahuta lau mangalului si panganon nasida ala naung bot ari nunga botari nunga waktu naeng mangan botari naeng isioma siubeon naung male alai di hati hai dangadok kalak dipabotoho dison naribut male dangadong dipabotohon alai sonang donasida tumangihon hata dohot pangulaw ni hata Tuhan Yesus dison sisian nado namakilala ala nong bot ari iko samula bema tu bagas nasida be alai ro Yesus didok nakeningan disi dinaro sisian nai alai mariak botari didapoton sisian nama ibana akanin nama halongona do dison jalada nungabot neari pamuli mana toropi asalau nasida tuaka huta manuhor si panganon omma hatani sisean tutu hata Tuhan Yesus dinama kilala nang sisiani naung male siubion najala nunga botari nunga waktu na ikon mulak nasida alai didok Yesus matu nasida dak pola lau nasida leo kamu ma nasida mangan dang pola lau nasida leo kamu ma ibana mangan ninna Tuhan Yesus Kristus HP lungud dohu tuai dangadong situ horon dungi Roma hatani siseani holan 5 roti dohot 2 deke holani do adong na pineop nasida dihatahon itu tuhata Tuhan Yesus sian secara logika ni pamikirion ni sisean tak mungkin boy halak mangan holan alani 5 roti dohot 2 deke secara pamikirion ai holan boy 5 halak mamungkini boy mangan ate kaya mangina alai ado di doko Tuhan Yesus Kristus naso tarpatupani jolma na boy do patupaon ni tuhata Tuhan Yesus marhite na 5 roti dohot 2 deke jalan on ngasomal tabigeon diaka jamita jala disima nang tuhata Tuhan Yesus tong laho patuduhon asini rohana ay molo mula penasida sian inganani Malesiu beona baboy do murana sida luja babisa saja boy pingsan ate ala dodo inganani alai disima tong tuhata Tuhan Yesus asi rohana patuduhon holong ni roha patuduhon asini roha tuakana torop asa ikon bosur nasida
di sipanganon naso jadi hurangan laos dipangido Tuhata Tuhan Yesus mana 5 roti do 2 deke dungi dibereng matu gijang laos martangian mamasu-masu ima marhite 5 roti do 2 deke dungi disuruh makan torop asa hudul na torop disuruh asa hudul asa tertib ay molo jongjok kalak boydo dang tertib ati aka manginang alai dipatuduhon dotong disi asa adong ketertiban nang pe 5.000 halak mungkin boy lo bisian 5.000 halak alai dipatudu do asa adong ketertiban haret taon naso sembraut anon dinalaho mabagi akasisiani dungi disuruh mana toropi hudul diduhut-duhuti dangadok songok kita rupani hudul di bangku songok kita saunari lau manangihon hatani debata rotu bagas joro merbaju nauli kita merbaju nadinggan alayang guna sida rodo madapato Yesus jala hudul dia kaduhut-duhut jala dungi dileon matugas tu sisehanna ima laho mabagihon tu akanator mabagihon si panganon tu akanator dung ditangyakon dibudungi diponggoli di leho matu akasisiana sisiana mak lau melayani saluhut si 5.000 halak bawa nak keningan disi dilayani sisean di Tuhata Tuhan Yesus leak kamu ma ibana mangan Yesus madok leak kamu ma ibana mangan asa on tujuan ni nama cai Daudo alanya ala dang selamanya Tuhata Tuhan Yesus rabdot akasisiani asa akasisiani pemuse naik kon boy songon patu pahon ulaon na pinatudu on ni Tuhata Tuhan Yesus jala asalam torop halak porsea di Tuhata Tuhan Yesus jala imana keningan disi dungi di parlehon mah tu akan torop bahkan di dok na keningan dangadong disi na marungut-ungut sude halak nahudul tertib majalo dengan bahasa ni debata asini rohani debata si panganon dot sinumun dangadong nagutur di sidi Papua alai di bagasan ketertiban lau majalo asini roha ni debata ima si panganon na pinasahat ni akasisean jala di dok bosur be saluhut na toropi dangadong naso bosu dangadong nahurangan dung di parlehon si panganoni tunasida jala didok di sinak keningan dungi di papunguma aka eba-eba na lobi didok di si gok 12 apang 12 karajang jala torop ina pengunak kenia disi holan akabawa dona dihitung 5.000 halak toropna anggoda danak dohot akka paropuan dang dihitung disi berarti lobi sian 5.000 halak ditamuei Tuhata Tuhan Yesus dilehot Tuhan Yesus si panganonna dohot si inumonna ima dengan bahasa ni debata asini rohani debata dinaro madapoton ibana naso hurangan naso dipasobu debata aturaparon dinaro madapoton ibana alai dipalua do siap parsahito dipalua do sian hahurangan si panganon jala bosur nasida dipangajarion ni Tuhata Tuhan Yesus sada tujuanna asa porsea di Tuhan Yesus jala asa radero madapoton ibana jala
asa radenang akan atorop pabotohon akatadahalongangan mamaritahon dengan basa ni debata asini rohani debata tu salut halak naeng baritahonon ni akan atoropi pabaenan ni Tuhan Yesus Kristus dinaro madapaton ibana asadang adong disi nahurangan alai goklas ni roha jalago olop-olop ala taruli di holong ni roha doh di asi ni roha di debata saluti tanunga tajalo asi ni roha di debata marhite naung ditubus di palua hita arga hita ditubus Tuhan Yesus roy bana tu portibion asa mangulu hita bahkan nunga dijamin di hita hanguluan nama noktong si saliling di lilingna alai saliling di portibion masa doro mungkin haleon kekurangan di sipanganon kekurangan di ekonomi boydo masa kekurangan di akasibahenon boydo masa parsahiton boydo masa arsak ni roha di pardalanan ni ngolu di portibion alai ketika ro aka nama sai natorop nakiningan ro nasida madapoto Tuhan Yesus na adong do di nasida adong mangojar roha nasida bahwa dina ro nasida akan menerima kesembuhan dohot las ni roha sonari tanungata jalo asini roha di debata alanai naing maikon bertahak kita maka porsiai ibana nang pero aka pergumulan hidup di ngolu di portibion naso jadi tinggal honota Yesus Kristus naung paluaho kita sian ragam ni hadu sauta alai toktong mahita setia taat maka porsiai ibana di ketidakberadaata dia kekurangatta di ngulutta di portibion rade mahita ro madapoton ibana rade mahita toktong ro maju goarni Tuhan Yesus Kristus rade mahita maju Yesus hadir di tonga-tonga di keluarga ta di tonga-tonga di dirita di tonga-tonga di masyarakat asa malua hita sian aka kebutuhan narikot di ngulut tadi portibion ibana do haroroani saluhutna asal matoktong hita porsea tapa sahat toktong dirita tapa tujolo toktong Yesus Kristus di bagasan mulutta hidup ini dokon Roma hamu tuau hamu aka naloja jalan asorat asa hupasonak kamu jakok kamu maaugaku marguru mahamu tuau aina labok doau jalan naserep marroa asa dapotan asonanga kamu ido terpukta naso hurangan naso male halak naroma dapot tuhata Tuhan Yesus ido baina idoko topik ni minggu sadarion didok disi si lehon-lehon ni debatado si panganon dohot si inimun saluhut narekot di ngulut tadi portibion dicukupkan debata dakola si panganon pardagingon dilo debata ale dohot do si panganon partotion toktong mahita setia porsea mangihuton ibana saliling manguru hita di portibion asat taruli hita di hanguluan nama noktong naung di parade di hita tuhata Tuhan Yesus mama sumaso hita amin ali Tuhan debata manami mulia tema rohanami diho Tuhan di panugunugunmu di kami asa toktong kami Tuhan setia taat porsea ro mangihut toko di pardalanan ninggulu nami di portibion molope si patamasa akka parsorion hodopi kami alai naso jadi Tuhan gabisi pangabat ro parsahuran nami rabdoto ala disaluhut akan harikoti dicukupkan hodo saluhutna hodo harorwani saluhutna ali Tuhan di baini sai ajari tugu-tugu hami toktong laho
pajono ko diri nami tuho maka porsyai dohot mangihutok ko saliling di portibion asagiat buih hami Tuhan sonang hot di bagasan haporsian nasitong jala molhu jalo hami akan nauli na denggan na pinasahatmu jala dinaku jalo hami asini roham marhite panubusion ni mudarmi ajari kami lau mamari tahun ni tuhalak naso maka porsiai hulupi asa taruli nasi dali Tuhan di asini rohammu di pasu-pasu di bagasan tikion pe Tuhan buanu nami akar uas ni huriam na di bagasan parsahiton baik na dirawat di rumah sakit nang pe naung mulak sian rumah sakit naung hipas nasi dali Tuhan di pasahato sailam tabay mahahipason nasi dali Tuhan nami tarubuya li Tuhan naposom ima situa Martin situpun natongo dope na kurang sehat pamatang na Tuhan tukodo ali Tuhan pamalum sahitnya kena mar sahit dio bason mangidu naposomon asal yanon mudi inasida Tuhan hahipason jalabui pakyo bumus inasida manidangi dagabi parhaladum di tengah-tengah ni huriam Tuhan di yanakon ni ruas ni huriam di Simonika nong bulat san rumah sakit Anju Kultum Eje Raja Gugu Gabi Situkir Gabriel Tulus si Magucong dohot amang tena pitu pulu amang pendeta Esilitonga Lukas butar-butar nyonya sida butar buru siagian situa Silitonga situa PB Manulang dohot nuah pasaribu Tuhan nunga di paluahona sida akasian parsahitoni mungkin adong dopena di bagasan parsahiton asima roham tung unang alang asini roham disalhut nasida sai tabai ma hahipasun nasida toktong tujulan nyarion asalam manidangin nasida di tonga-tonga ni huriam di balgannya asidot tolong ni roham song ni Tuhan di ruas ni huriam nama ulang tahun saya homa Tuhan nama ngaleon gajang nyubur di nasida pasu-pasu nasida dia kaulona ajari mana sida sidok mau lihat itu julum Tuhan dia ke program kerja nanaing siulahonon nami di tonga-tonga ni huriam HKPP Harapan Jaya urupi mahami akan naposom nong pinilitmu laho mangulaho ni saluhutna asa sisada roha kami Tuhan sisada tahi kami rap duhot saluhut ruas ni huriam lau patu paun aka ulau na denggan di tonga-tonga ni huriamon gabi marsangap warmo asima roham le Tuhan nang inalau mulak hamin sian bagan soromon ramoti saluhut ruasmu di pardalanan pada usian ragamnya kaparmaraan asa marhasona kami Tuhan sadarion lau majalo asido tolong ni roham tong ima pangiduan nami di bagasan tigion tangihon jala uloy mapangiduan nami olan mangasahon guarni anakmu Yesus Kristus uloy mapangiduan nami Tuhan amin marede mahita laos tapasa mapiliata dapat dua Namano
lehon mapelian nata papungun todopan di debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan di saluhut si leho-leho na dinggan do nasau libasa na mauliutus. Upasat hami masih anani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo megabe wap na hucus di jelum. Pasu-pasu mai jal ramoti. Asa parhasea kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tongani huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni sileho-leho mitu kami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banotongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami tugihut tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahita, disodakon Tuhan debata mabohina tuhita jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan debata mabohina tuhita, jala dipasorhon ma damena tuto ditabi.